أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 24 tarík, 11 mac, 2025. Onorar muúntu duiyán ekkán hotá loiyaré házir óiyi. Foóila cúrur mazé ziín Bormár mazé militarir torfóttun yar age 2024 or mazé Mog báiya ókkole town ókkol, elaka ókkol hári loi félaiyé dé híinoré dase arekbar boro boro bum ókkol hámla goríyaré ar nevi ókkol, jaház ókkol loi zaiyaré hámla goríyaré Mog báigir torfóttun wafes loi féladde militari kaunsilor torfóttun, híinor babute kessú hotá hoiyúm. Ar dase Arkanor mazé ziín mujahidin ókkol asé, ziín dase ARSA r báiyain asé, híine dase din bodin Mog báigi loiyaré Mongdur uttor edde Busidongor mazé dase beca beci maramari ókkol ódde. Ar dase sáñti báiyaindor torfóttun fura 40 lak Rohingya koumoré dase duar aros goríbolla buliyaré hoódde, híinor babute kessú hotá hoiyúm. Aró din bodin dase Arkanor mazé ziín mujahidin ókkol asé, Allah pake taráre leráittún mujahidin ókkolore mukabelattún zitadde, híinor babute kessú hotá hoiyúm. Toi aró fañs zon foijjonto militarire ziyán Bangladecór BGB asé, border guard, hítarar torfóttun dóijje hén hoiyaré Bangladecór midiyaye lekédde, híinor babute kessú hotá hoiyúm. Aró Arkanor mazé muzlum musolmanoré dase dhoilla dhoilla dalal ókkole dhoilla dhoilla zagar mazé aníbolla buliyaré, aró muzlum koum Rohingya koumoré dase dhoilla dhoilla Malaysia, Indonesia zaga híinor mazé aníbo buli hoiyaré dalal ókkole, dhahañt ókkole beca beci thiañ ókkol gunári lor, ar dase Rohingya koumor maa boinindor izzot loiyaré kéladde, híinor babute kessú hotá hoiyúm. Aró Bangladecór refugee camp or mazé Hokkani Robbani ulamaye keram ókkole dase Kuran edde hádisor dawot ókkol fottí zaga zaga foóñsaibolla, Arkanor mazé zaiyaré jihad goríbolla dase fura koumoré dawot dedde, híinor babute kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí dase foóila cúrur mazé Bormár mazé militari kaunsilor torfóttun dase Mog báiya ókkolore hámla gorónor zoriya, ziyán Sopru asé, Soprur mazé dase hámla gorónor zoriya dase Soprur mazé ze zaganor mazé hámla goijjé, zaga híanor mazé dase Sinar ambassador asé buli hoiyaré hoiyé diyé dahá zar. Hás gorí dase ar din bodin dase militarir leráir zoriya, militarir háwai hámlar zoriya, dase jaház loiyaré hámla gorónor zoriya dase beca beci awam pablik ókkol dase beca beci ocánti perecanir mazé asé hén hoiyaré Mogor midiya ókkole hoódde dahá zar. Aró dase ziín eskul ókkol dase ar adalot ókkol dase militarir hámla gorónor zoriya dase nuksan óiye hén hoiyaré hoiyé diyé dahá zar. Aró PDF edde UNG híine dase miliyaré militarir uore zobordos gorí hámla solonor zoriya dase beca beci militari ókkolor mout óiye ar dase beca beci militari ókkol gáil óiye héndilla hoiyé aiccé dé dahá zar. Toi hás gorí dase Mongdu edde Busidongor mazé dase din bodin Arkan Salvation Army loiyaré dase Mog báigi loiyaré AA terrorist híin loiyaré dase din bodin maramari ódde. Arkanor mazé din bodin maramari de baráiyaré zaibo hoiyé dé héndilla dase mujahidin ókkole hoódde dahá zar. Zetodin foijjonto Rohingya zatir hók no fa, zetodin foijjonto nizor están, nizor woton no fa, hetodin foijjonto Arkan Rohingya Salvation Army ye lorái goríyaré Mog báigi loiyaré ar dase fura zatilla buliyaré, Rohingya koumor hókolla buliyaré Arkanottú honó hálotor mazé no nelibo, yahá tok ke tarár kobor Arkanor zobinor mazé óibo dé, cóhid óibo dé, cúda Allaré razi goríbolla buliyaré. Aró Rohingya koumor bútore dhoilla dhoilla partir báiyain ziín asé, híinoré yó dase Rohingya koumor hókolla azadilla ham goríbolla buliyaré, ettefak óiyaré ham goríbolla buliyaré bekkúnoré dawot ókkol din bodin dedde dahá zar. Aró hás gorí dase ARSA r mujahidinor sáñti báiyaindor torfóttun beca beci fura 40 lak Rohingyaré dase duar aros goijjé, farot dóile onora dua goríba. Din bodin dase mujahidin ókkol kamiyabi ódde héndilla dahá zar. Aró ARA hoódde híba yó dase Mongdur uttore dase Mog báigi loiyaré lorái goijjé hoódde héndilla kessú zana giyé. Zibár mazé dase Mog báigi ókkol dase gáil óiye, ar dase dui zon Mog báigi ókkol moijjé hén hoódde fúna zar. Hás gorí zendilla hoiyé héndilla añí onoráre zanai di, híyan dase hoddúr sóhi, hoddúr nasóhi, aijjó buzí no fari. Ar dase Arkanor mazé dhoilla dhoilla partir báiyain ziín asé, híin yó dase becorhom Arkanor mazé din bodin jong ókkol, lorái ókkol gorí zaibo hoódde héndilla toiyari loiye hoódde dahá zar. Hás gorí dase 40 lak Rohingya koume ekkán acá goré zendilla niki ARSA r mujahidin báiyain asé, hítararé sáñt diyaré oinno partir báiyain diyó Arkanor zobinolla ar dase Rohingya koumor hókolla onora ettefak óiyaré ham goríba buli añára acá gorí. Toi hás gorí dase ar fañs zon foijjonto militarire Bangladecor sorkaror torfóttun dase greftar goijjé dé. Yián dase Bormar mazé Kenchang asé, Kenchang híyanor gáñthir dase kessú militari ókkol nizor janoré basaibólla buliyaré dárgoi Bangladecor uzu, hítararé dase Bangladecor BGB r torfóttun dase greftar goijjé. Ziyán niki Bangladecor border de, Bormar border Gundung asé, Gundung elakar mazé dase tararé lot faiyé, héndilla thaimor mazé Bangladecor sorkarottún greftar goijjé dé héndilla zana zar. Ziín niki militari ókkol asé, híin dase dárgoi dé héndilla eriya. Toi hás gorí Bormar fañs zon bahini dóijje dé héçe dase, toi fañs zonor mazé dase sair zon dase fulic Bormar, ar dase ek zon dase militari hén hoiyaré hoiyé dé dahá zar. Ar dase kúñçar lombor óilde 42 lombor hén hoiyaré hoiyé dé dahá zar. Bormar de Bangladecor border ziyán asé híyan óilde Gundung, mani Bandorbon elaka eriya hás gorí. Toi hás gorí dase fañs zon foijjonto ziín Bangladec sorkaror torfóttun Bormar dase sorkar greftar goijjé dase, híin dase yar age 2024 or mazé militarir torfóttun Military loiyaré Mog bagi loiyaré lorai ónor zoriya de asé taráre Mog bagi ókkole bañdí aijjíl, Mog bagi ókkole de asé taráre lukai aijjíl, bañdí aijjíl. Hén thaimor mazé goto haliya de asé tará algua óiyaré suri zaiyaré de asé Bangladecór uzu faraibólla cesta goijjíl. Te de asé Bangladecór BGBr átor mazé dóra háiye de héndilla eriya. Ziyán Bormar mazé Kencheng hoiyaré zaga asé, zaga híyanor mazé ziyán military therám accíl híyanoré Mog bagi ókkole dokól gorónor fore de asé ítararé dóri felail, ítararé de asé bañdí aijjíl, goto haliya ítara sur goríyaré táki goi. Hén thaimor mazé Bangladecór BGBr átor mazé dóra háiye de héndilla eriya. Ar de asé ze fañszon Bangladecór sorkaror torfóttun gereftar goijjé de asé, taráre de asé fulicoré gosái dibo Bangladecór. Bangladecór fulicor torfóttun zeddúr sáza asé, zeddúr de asé taráre sek gora foré, héddúr sek goríyaré, tarfore honókkan goríbo hén hoiyé de dahá zar. Toi hás gorí Bangladecór refugee kempottún kessú kessú manúic ókkolóre dalal ókkole, dhahait ókkole aníyaré de asé dhoilla dhoilla decór mazé lizai dibo hén hoiyaré, eddókot mazé lizaiyaré de asé murar mazé goliyaré beca beci thiañ ókkol dabi goré de héndilla dahá zar. Ar de asé mozlum Rohingya koum de asé nizor fet salaibólla buliyaré dhoilla dhoilla zagar mazé kessú báiyain ham goittó zade híinoré de asé bañdíyaré dóriyaré de asé beca beci thiañ ókkol dabi goré de asé. Taráre de asé zulum goríyaré de asé, suri dóriyaré golar mazé dou dóriyaré de asé, beca beci thiañ ókkol dabi goré de asé. Hás gorí de asé añára Rohingya koum zeçé zeçé asó, fottíek zone hái no faillé honó boitta nizor zannán basaibólla buliyaré sorkar zeddúr der héddúr loiyaré háiyaré onará zannán basaiba, hás gorí dhoilla dhoilla zagar mazé ze báiyain nini ze añárar koume ham goittó zodde asó, Allar waste dhoilla dhoilla zagar mazé onará ham goittó no zaiba buli añára acá gorí. Hás gorí Bangladecór Rohingya refugee kempor mazé, Bangladecór mazé hókkani ulamaye keram ziín asé, Rohingya koumor bútore moulana sáb ókkol ziín asé, hítara de asé Rohingya koum zeçé zeçé asé, héçe héçe de asé jihátor boyan ókkol gorér, ar de asé Rohingya koumor nojuwan ókkolor dilor mazé de asé jihátor muhábbot ókkol dinottí dine foida ór, ar de asé Arkanor mazé de asé jihát goittó zaibólla buliyaré Rohingya koumor nojuwan fuain ókkol din bodin de asé toiyari lodde, ar de asé din bodin toiyari loibolla yó beca beci mehénnot ókkol gorédde, héndilla dahá zar. Hás gorí Bangladecór refugee kempor mazé ulamaye keram, hókkani robbani ulamaye keram ziín asé, hítarar háyator Allah barai douk, Allah tarar biyaram aramore cefaye kamela ajila nosib formok. Aró ziín niki Rohingya koumolla buliyaré beca beci din bodin de asé Arkanor zobinor mazé zaiyaré nizor biçi fuaindóre kurbani diyaré de asé, nizor cúk cantire no saiyaré Rohingyar koumor hókolla Arkanor mazé Islamoré kayem goríbolla sóhi sóhi gorí ze báiyain nini ham gorér, hítararé yó Allah pake tarar monzil mutabek tarar dilor acá, monor acá fottíek zonor fura gorí douk. Ar de asé Arkanor zobinor mazé fottíek Rohingya koum zeçé zeçé así, añáráre yó Allah pake fottíek zonoré Arkanor zobinot zaiyaré jihát gorí faribólla, nizor wotonolla, Arkanor zobinor mazé musolmanore kotol goijjíl de híinor bodola loi faribólla, Arkanor zobinor mazé mosjid madarasa ókkol furai di félai de híinor bodola loi faribólla, añáráre yó Arkanor zobinot zaibólla kobul gorouk. Hás gorí ehónor thaimor mazé ze báiyain nini mujahidin ókkolore musáada gorédde asé, Allah pake tarar musáadare yó eklasor sáte zodi musáada goijjé de óile, tarar musáadare yó Allah pake kobul gorouk. Ar hotá eddúr, añí Mufid Sarkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.